kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada kesempatan hari ini di subuh Selasa kita kembali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentunya di dalam tempat yang mulia ini. Dan mudah-mudahan kumpulnya kita di tempat ini menjadikan sebab Allah Subhanahu wa taala akan ampuni segala dosa-dosa kita. Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita. Allah muliakan kita, Allah tinggikan kita, baik di dunia terlebih-lebih lagi nantinya di negeri akhirat. Alhamdulillah kita masih diberikan Allah Ta'ala umur yang panjang. Alhamdulillah kita pun masih diberikan Allah Ta'ala kesehatan, sehingga dengan nikmat itu jualah sehingga kita bisa hadir di dalam masjid ini, di dalam majelis ta'lim ini. Karena kalau sudah kita pakai awak kegaringan, rasanya biar kulir ke majelis. Amunya sudah awak sakit-sakitan, sembahyang hajagin terkadang malas. Kita jangankan sakit keras, sakit gigi hajagin mungkin kulir sembahyang dah. Sakit pinggang hajagin rasa berat sembahyang. Sakit kepala aja sudah kada tapi hukun lagi sudah sujud. Sakit gigi mungkin kada mau lagi baca Al-Quran, apalagi amunya sampai sakit nang keras, sampai sakit nang mau ulah kita kada tapi kau bergerak maginnya. Nah jadi kita sakit sedikit aja gin kulir dah beribadah. Kita ni lamah iman, jadi orang tu lamah buluan, kada tapi kau digawil sedikit ya kalau. Jadi kita ni nah mumpung masih diberi Allah Ta'ala kesehatan, kita kawa beribadah, karena amunya kita sudah garing pian kulir sudah beribadah. Ini kita awak sehat, alhamdulillah kawa ke masjid. Amunya awak sudah gegaringan, amunya awak sudah berjalan pinang alih. Makanya jujur, ulun pribadi hiri pian melihat orang-orang nang tuha gitu nah. Tuha-tuhan nang kaya pian ni nah. Kada menyambati pian tuha panglah, tapi dasar bujur tuha juga. Nang tuha-tuha ni na rajin ke masjid, rajin sembahyang, rajin ke majelis talim duduk. Maka di mana-mana nang tuha-tuha ni bang mengisi majelis talim juga kada ada anumnya letih, jarang benar ada. Ya kalau ada si kong berdua hanja juga. Jadi nang tuha-tuha tu nah tulak ke masjid, nang tuha-tuha tu rajin ke majelis. Jujur kita hiri Pak Ai melihat. Kita nang anum aja terkadang banyak kulirnya. Kita nang anum aja kada tapi semangat. Buktinya di mana-mana nang meisi majelis talim di masjid-masjid, di langgar-langgar itu biasanya nang tuha. Nah anum nih kecuali nang majelis nang di rumahan, apalagi nang gana-gana. Wah itu semangat nya, apalagi ceweknya banyak. Wah itu semangat. Tapi majelis-majelis nang parak rumah, majelis-majelis nang ada di parak-parak rumah terkadang kulir datangi. Kada salah bang, bagus saja kita datangi majelis-majelis nang di rumah-rumah. Wadah guru si A, wadah guru si B, wadah guru C, bagus saja datangi nang kayak itulah, nang jauh-jauh. Tapi jangan nang jauh aja datangi, nang parak datangi. Ini jelas-jelas ada di higa rumah masjid majelis talim saben subuh, saben maghrib kada ada mendatangi. Nang jauh-jauh hakun aja sampai tengah malam bulik rami bang. Apalagi bermakanan pulang di sana misalnya ya kalah, pemaginnya semangat. Nah, jadi bagus saja kita datangi nang jauh-jauh majelis ada guru si anu datangi bagus. Tapi punya kawan nang parak-parak pun juga kita datangi na anum-anum mai. Ini na anum-anum ya kalah, nang tuha kurang lebih aja juga. Tapi nang tuha sini alhamdulillah ya julun di mana-mana majelis tu kebanyakan nang tuha nang hadir. Yang di masjid-masjid nih lah, di mana-mana tuh biar. Menyenang di masjid-masjid, di langgar-langgar ada majelis taklim, itu nang anum nih jarang tampil, jarang turunan. Bingung juga saya. Pusing juga mikirakan kenapa leh. Benang jauh-jauh aku najanya kujuk-kujuk sampai tengah malam. Padahal guru nang di sana tuh mengisi ke sini, tetap dia kada datang. Padahal guru nang didatanginya aja tuh ke rumah sidin, imbah nang parak kada mau mencungolnya. Ono opo iki? Nah, ya kalah. Jadi hati bertanya-tanya juga ya kalah.
Tapi sasar orangnya yang penting orang mau ke majelis ya kalau alhamdulillah. Tapi bagusnya lagi nang jauh datangi, nang parak juga datangi. Nah jadi amunnya kita nih nak masih diberi Allah Ta'ala kesehatan, masih diberi Allah Ta'ala kesempatan, gunakan waktu kita ini untuk hadir di majelis, gunakan untuk beribadah. Jujur jar ulun tadi, ulun hiri melihat orang-orang tuha tu rajin ke majelis, nang jauh-jauh sidin datangi juga luar biasa. Hakun sidin kerujut berjalan ke masjid tu aja, tak kadang sidin ibadah 2 langkah tak undur selangkah berjalannya. Kalau lambat benar sampainya, tumat-tumat tak undur berjalan, tumat begana sidin aja sidin matur hinakan nih semangatnya sidin tu nak. Kita pak nak anom kalah. Jadi kita nih hiri kenapa? Karena belum tentu kita tuha kita nang kaya itu. Belum tentu ketika kita diberikan Allah umur panjang kita sampai ke tuha, belum tentu kita rajin nang kaya sidin-sidin tu. Kayak buah-buahan pian nih nah. Jadi kita hiri melihat orang lain tuh baik. Hendak juga kita nangka itu ya mudah-mudahan kita selalu dibimbing Allah Ta'ala. Semakin tuha semakin bagus, kelakuan semakin taat, ibadah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat dan salam mari kita haturkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang senantiasa tentunya kita mengharap syafaat beliau. Dan mudah-mudahan dengan hadirnya kita di dalam majelis ini, kita semua akan mendapat pengakuan, akan diakui Rasulullah sebagai umat. Dan mudah-mudahan kita akan mendapat syafaat beliau pada hari kiamat nanti, dan kita bisa berkumpul dengan beliau di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, di dalam sebuah riwayat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, man intaqala liyata'allama ilman, siapa ujar Nabi yang berangkat, siapa yang tulak liyata'allama ilman, tujuannya adalah untuk menuntut ilmu, inya tulak untuk belajar ilmu, ghufira lahu qabla an yakhtuwa, maka ujar baginda Rasulullah diampuni dosa-dosanya sebelum dia melangkahkan kakinya. Sebelum kita tulak, sebelum kita berangkat, diampuni dosa-dosa kita oleh Allah. Bahkan di dalam riwayat lain Nabi mengatakan, ujar Nabi, man ghada ilal masjidi la yuridu illa ayyata'allama khairan aw yu'allimahu kana lahu ka ajrin hajjataman hijjatuhu. Ujar Nabi, siapa yang bersegera pergi ke masjid hanya untuk tujuan belajar kebaikan atau mengajarkannya, maka ia mendapatkan pahala seperti orang yang haji secara sempurna, haji yang mabrur. Orang jan Nabi bersegera tulak ke masjid, apa tujuannya? Untuk belajar kebaikan. Belajar kebaikan ini apa? Nang utama ilmu agama. Belajar kebaikan ilmu agama khususnya misalnya, maka ujar Nabi, orang nang seperti itu dia akan mendapatkan pahala seperti orang nang haji secara sempurna. Kita naik haji baik menunggu berapa puluh tahun, itu namanya umur sampai. Apalagi mendaftar umur 60, mahadangi 30 tahun mati bian percaya ya kala ada sawat lagi. Tapi insya Allah Pak, biarpun pian kada sampat misalnya sudah mendaftar, niat ada, insya Allah pian mati belum sempat berangkat, pian dicatat oleh Allah sebagai haji yang mabrur. Sudah kenapa? Niat pian sudah ya, kalau habis itu pian menyetor, sudah dapat kursi, sudah belum juga berangkat karena umur habis misalnya, insya Allah di hadapan Allah pian sudah dicatat menjadi haji yang mabrur. Nah, ini sudah berusaha sudah, tapi karena apalah daya ya kalau mahandangi sing lawasan. Yang penting berniat sudah ya, kalau berusaha sudah. Bayangkan kita naik haji, belum tentu haji kita mabrur. Belum tentu ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi nang di sana cuma selfie live streaming aja. Nak bagak aja misalnya. Halo guys, aku di depan Ka'bah nih guys. Mau ya kala. Ini di bawah multazam nih, tahu nggak lo? Jangan ya kala.
pasti dia tahu kan, kasihan di lo jar mah ya Allah. Like and share komen jar ya kalau maginnya nang kayak itu aja. Maka munnya sudah datang Makkah tuh berkisah pak iyanya tuh bang paharatnya tuh bang rasa nang kada suah rasa nang kada berdosa tuh bang ya kalau kasana entahlah aku semalamnya aja nyaman bener aku mencium Hajar Aswad taulah jar terbuka jalan nang itu waloh ya kalau kisah nang harat bener tuh nah terbuka kam jalan tuh nah rasa nang lingai tuh bang kadadaan orang kam ajar aku jar umajar kawa aku sujud tuh dan jadi raudah tuh jar lawas bener orang kadada kawan nang itu jar aku kah kenapa juang mungkin anugerah Tuhan saku sagen aku lih pinalantih bener muntung ya kalau pina musti jar orang tuh ya kalau bagak bener nang baik-baiknya luar biasa berkisah bener supaya disambat orang dasar piani haji enak mabrur nyata haja jar ya kan bilang liwar Mbak Bulik sekalinya menggedakan duit gawian ya kalau makan riba gawian menghutangi orang gawian tapi bayar berlebih ya, itu gawian ada dapang di sini tuh kisah aja ulun mah ada aja nang itu tuh ada dapang manusianya nang itu menyada paling kada lawas mati juga menyada orang nang itu maka punya orang nang itu tuh pian menyamatinya lihat ya kada behinak percaya pian jadi ingat akan aja biar ingati haknya orang-orang nangka itu matinya tuh ada bihinak kena namanya bihinak ya kalau dikubur jadi ujar Nabi siapa nih nang hadir ke masjid inya datang ke masjid bersegera tulah ke masjid untuk belajar kebaikan atau mengajarkan kebaikan jadi belajar kebaikan mengajarkan kebaikan ini adalah perkara-perkara yang luar biasa. Ujar Nabi, siapa nang pergi ke masjid bersegera tulah ke masjid inya untuk belajar mengajarkan kebaikan, maka inya mendapatkan pahala seperti orang yang haji secara sempurna. Secara sempurna ujar Nabi. Jadi kita kada berangkat haji tapi kita mendapatkan pahala ibadah haji yang sempurna bahkan. Tapi jangan juga mentang-mentang rajin ke majelis ya kalau ke masjid sudah bekaku haji aku sudah haji jar buannya kenapa aku tolak ke majelis jar sudah dapat pahala haji pahalanya maksudnya lah jangan sudah betetel haji langsung gina apalagi kita kada tolak haji nang tolak haji jagin ya kalau jangan gila lawan haji ini kada dike orang haji kada menoleh mat jar kada mau menoleh mat jar kan mungkin kada dike haji ini hanya Pak Haji Amat hanya menoleh siden ya kalah haji itu kada ada juga Nabi itu berapa kali sih dia naik haji ya kalau kada ada dikiau Haji Muhammad marilah kita bersalawat kepada baginda Rasulullah Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam suahlah kayak itu ada dengar kada suah ya kalau cuma salah satu tradisi kita menambahi haji ya kalau jadi kada apa-apa juga bang bagus saja untuk menghormati orang tua kita nang diisi tetel haji ini jangan gila lawan panggilan haji tadi kada dikau orang haji sangit kurang ajarnya nih aku tahu lah bayar banyak tahu lah naik haji ini kada dikau haji sama ustad tuh kayak itu juga mantang-mantang ustad kada dikau orang ustad kada tahu-tahu ya kalau imbah dikau ustad hanyar menyahuti kau guru hanyar menoleh ya kalau dikau ngaran pen ya kada tahu-tahu guru jar hanyar menoleh ya kalau hanyar bulik pesantren tulus pesantren melajari ngaji di masjid misalnya hanyar 3 hari aku lah mengaji di masjid sekali bulik ke rumah disuruh kuitan makan mat makan mat jar kada tahu-tahu mat makan kada menyahut-nyahut jana abah coba panggil ustad ya sidinnya kalah soalnya ini hanya bulik pesantren jadi guru ngaji ya ini coba dikira ustad mamanya aja kalau pina menyahuti Ustad Ahmad jar pun jar ya kalau langsung menyahuti mbak dikira ngaran kada menyahuti ya kalau mbak dikira ustad hanyar menoleh hanyar menyahuti ini gila pangkat juga nang ini nih ya kalau nah jadi kita nih hadir di majelis ini luar biasa benar pian pahalanya. Bahkan ujar Nabi tadi man intaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla an yakhtuwa. Siapa ujar Nabi yang inya berangkat tersebut untuk menuntut ilmu, ghufira lahu qabla an yakhtuwa, diampuni dosa-dosanya sebelum dia melangkahkan kakinya. Sebelum kita tulak nih kita diampuni oleh Allah taala. Tapi dosa-dosa yang halus, Pak.
dosa nang ganal nih betaubat juga tapi mudah ya kalau nang ganal tuh dihalus-halusi Allah Ta'ala karena kerancakan hadir kita nang ganal dihalusi dihapus oleh Allah Ta'ala cuma nang pasti dulu nah halus nang ganal ini punya kau kita betaubat dahulu lawan Allah minta ampun dahulu lawan Allah dan kalau berhubungan lawan makhluk maka harus kita minta maaf lawan makhluk tadi dahulu Allah kada akan mengampuni kalau kita kada diampuni makhluk tersebut kalau kita kada mau minta maaf lawan orang tersebut. Makanya hati-hati kita menyebut salah lawan orang ini pian berat urusannya. Kita menzalimi orang, apalagi sampai kita mengambil hak orang lain. Maka kita harus membulikakan dulu paling kada minimal minta ridha dahulu lawan sidin. Iya kalau masih ada, iya kalau sidin masih hidup. Sidin sudah meninggal, kemana kita minta halal, kemana kita minta ridha lawan sidin. Sidin sudah meninggal dunia. Yang berat. Allah kada akan mengampuni kalau sidin kada mengampuni kalau kita kada minta ampun lawan sidin aku aja sudah minta maaf tapi kada dimaafkannya itu lain lagi urusan kita asal kita minta maaf bujur-bujur datang ke wadah sidin minta ridha sidin kada main ridhakan tuh urusan sidin pulang lawan Allah nang penting kita sudah minta maaf itu pun cukup sudah nya ada jo orang tuh nang kada mau memaafkan tiada maaf bagimu jari ya kala lo gue en mo ya kala amunya sudah kayak itu baik kada kau dikarasi musuh harat ya kalah yang penting kita ini mau minta maaf yang penting kita ini minta ridha lawan sidin minta halal punya sudah itu terserah sidin intinya amunya orang nang kada memaafkan itu adalah orang nang menyerupai iblis iblis tuh senang benar maulah kita pecah iblis tuh katuju benar maulah kita kada bebaikan kada bakuran jadi kita pulang nang dimintai maaf maafakan. Jadi kita ini menyebut dosa lawan orang tuh pai berat urusannya. Sekarang masalahnya kita tuh maulah minta maaf, kita bersalah lawan orang. Terkadang kita gengsi. Kada aku, apalagi aku nang tuha ngini, apalagi aku nang betetel nih, masa aku minta maaf lawan inya. Apalagi aku nang dikira orang guru, masa minta maaf lawan inya. Kolerah. Gara-gara gengsi, gara-gara menganggap diri hebat, lalu kita kada mau minta maaf. Apalagi jolomnya masalah hutang, kada gagampangan. Kita ini minta maaf terkadang dosa-dosa itu kita kada sadar. Tegawi. Makanya jarulun. Nang kayak kita di jalan nih aja terkadang pengen berbuat dosa tuh kada sadar. Berbuat dosa tuh lawan orang tuh terkadang zalim lawan orang tuh terkadang kita kada sadar. Siapa tahu zalim nang kita lakukan itu perkara nang kita anggap enteng itu siapa tahu itu nang menghalangi kita masuk surga kita. Kita di jalan misalnya berokok, lipus berokok. Kada kawah kada usah berokok sambil bisa pindah motor tuh kada mati juga kalau. Ini aja berokok lipus baraknya karena orang di belakang, ada nang apinya karena orang di belakang. Kada berpikir nang kayak itu. Kaina dahulu amunnya anak berokok stop barang dahulu. Ini stop tuh marah biar nang sekali 5 isap situ kada apa nah ya kalau. Ini kada sambil berjalan lipus berokok maka membuang sembarangan pulang. Ada nang bermotor, ada nang bermobil nang kayak itu. Karena mata orang kada kapicak mata orang. Ada nang bermobil nang kayak itu kada mikirakan orang dihiga, kada mikirakan orang di belakang. Sadarlah kita kada menzalimi orang. Terkadang kita buang sampah juga mentang-mentang bermobil, buang sampah sembarangan. Ya kalau sampah halus saja. Ujung pampes anak nang hibak tuh dibuang keluar karena muha orang kadang tabrakan beruntun di belakang situ. Sadarlah kita zalim lawan orang nang kayak itulah. Makanya kita berokok tuh namanya kita berokok kah bujur-bujur. Jangan membuang habunya, jangan karena orang baraknya tuh Kalau pina orang kederidha lawan kita. Ulun terkadang bae ulun kapungi, ulun di belakang berokok membuangkan baraknya kan ulun kapungi, ulun biar halus-halus nang kayak ini biar. Ulun kapungi ulun tagur baik-baik tuh jurulun baranya kena orang di belakang mas tapi ulun lihat juga pang orang nih genal halus kah ya kalah amunya genal berpikir juga ulun ya kalah amunya pacangan jaga orang pada seorang bekai nah dahulu ya kalah sama tuh nang beludah tuh kayak itu juga bersepeda motor ulun berapa kali juga nang kayak itu sepeda motor aja beludah kawan dihiga parak dah kana untung kayak Bruce Lee siat gimana amal ya kalah nya ada pai orang nang kayak itu tuh beludah tuh kada berpikir-pikir orang kita hendak beludah tuh sampai berjalan tuh jingok dulu ke belakang nah spion digunakan
Lihati ada orang kakadakah ini beludah sembarangan bermobil sama aja cuh dia beludah. Iya kalau ludah biasa dahak ai pupurunan karena orang tuh taulah pian aja kayak parasanya karena ludah orang gilianan. Jangan kita sembarangan bebuang kayak itu tuh nah beludah sembarangan karena mata orang bular mata. Zalim lawan orang sadarlah kita nangka itulah. Terkadang kita nih naba mobil nih kita tulak bemobil misalnya mantang-mantang bemobil apalagi Samarinda nih musim kemarau pangnya musim hujan tuh nah banyu baah ya itu belalaju banyu hibak di jalan belalaju mantang-mantang bemobil terus dia keperancitan orang jutut awak orang. Sadarlah kita zalim lawan orang nangka itulah. Ulun sering juga nangka itu tuh pian ya Allah. Kita hendak tulak majelis sudah nangka ini maghrib pulus jadi samburnya maka sudah ke pinggir istilah supaya jangan kena tatap juga belaju-laju dikuciaki kada tahu-tahu pulang orang mau dia kada berdosa gitu tuh nah bisa juga ulun kapungi bawa ulun kapungi sekalinya genal pada ulun awak bagi kisahan mah kisahan apa lagi ya kalau kita kada sadar terkadang kita zalim lawan orang nangka itu tuh nah. Makanya kita di jalan tuh berpikir-pikir, makanya kita di jalan tuh ingat jangan sampai iya kalau kita tahu baik kita kawan minta maaf ulun patuh lawan pian kemudian ulun tersambur pian misalnya banyu tadi ulun kawan datang minta maaf lawan pian atau minimal menelpon lawan pian Pak Haji ulun minta maaf ulun tadi begasak-gasak Pak Haji kada sadar lagi ulun menyambur pian minta ridha ulun kawan kita minta maaf. Sekarang kalau kita nang kada patuh nih kemana kita datang kemana kita madu kemana kita minta maaf. Orang tadi murka lawan kita bahkan naudzubillah sampai mendoakan nang kada baik lawan kita. Doa orang nang dizalimi itu diijabah oleh Allah. Wa in kana kafiran sekalipun orang nang berdoa nang dizalimi tadi adalah orang kafir. Apalagi orang Islam, apalagi orang saleh nang berdoa nang dizalimi. Makanya hati-hati kita dengan doa-doa orang nang dizalimi itu walaupun orang kafir ya Nabi kita hati-hati. Jadi kita ini terkadang kita berdosa lawan orang kada sadar melakukannya. Makanya jar ulun tadi sudah berdosa lawan orang ini pian berat urusannya. Kalau lawan Allah gampang, lebih mudah. Minta ampun lawan Allah, apalagi nya kawas salat taubat banyak istighfar, diampuni dosa kita. Tapi lawan manusia ini lebih berat. Apalagi punya masalah hutang lah, maginnya ada kawa berilaan lah jahabisakan, maka ada kawa habis-habisakan di sini hutang bayari dahulu ya kalah. Ini banyak orang zaman canggih ini cangkal berhutang alih ditagih berhutang rajin aja punya waktu berhutang tuh menangis-nangis nang kayak pengemis tapi mbak ditagih nang menangis dibayari kada ya kalau ini banyak manusia nang kayak ini nih zaman ini dah berhutang macam-macam alasan ini itu mbak ditagih alasannya macam-macam juga. Ini ngarannya kita ini membalas jari bahasa peribahasa atau apa air susu dibalas lawan air toba. Oh ya kalau lain danau toba lain air susu dibalas dengan air toba. Orang berbuat baik lawan kita harusnya kita nang ulang berbuat baik lawan kita ini kita balas. Orang mengutangi 1 juta sesuai janji bayari bahkan mau nyakawa kita balas dengan lebih baik lagi tambahi. Asal jangan ada perjanjian di awal. Nah ulun hutangi 1 juta tapi pian kena bayar 1.500.000 lah. Nah itu kalau kayak itu kada boleh riba hukumnya. Amunnya kita berhutang ulun berhutang 1 juta kena tanggal sekian ulun bayari kita bayari. Amunnya kawa bahadiah kita labihi munya kawa. Ini jangankan malabihi bayar pas saja gin untung ya kalah. Labihi berapa hutang ulun semalam 1 juta jisidin nah ulun bayarin 1 juta sagan pian ulun minta ridha makasih banyak pian sudah menghutangi ulun minta ridha ulun ini ada pulang ulun sedikit na labihan nano rejeki alhamdulillah 10 juta sagan pian nah ya kalau amunnya nangka itu pian nah semangat menghutangi ulun gin hakonai menghutangi menyenangka itulah tapi ngalih cari manusia nangka ini nih itu nang bagus lah kita menghutangi kita balas kebaikan orang tuh dengan lebih baik lagi. Jangan malah orang menghutangi kita bayar kada tahu-tahu untung bayar pas aja gin untung benar nih terkadang kada dibayar lalu hilang lang lam orangnya kada beburinik lagi tinggalan bulat
Tatamu aja malah inya nang kedehiran-hiran lawan kita ya, kalau putungan kita nang berdosa genal tuh lawan inya. Di telepon kada maangkat, di WA dibacanya aja kada dibalas, datangi ke rumah kada membukai lawang, bekuncian rumah. Manusia nang kayak ini kada bihinak pulang matinya lihat ya kalau. Maka hati-hati kita masalah hutang nih, pian hati-hatilah. Bahkan Nabi aja Nabi kada mau mensolati sidin kalau orang tuh bisi hutang sebelum ada nang menjamin. Nabinya ini ada bisi hutang lah, ada ya Nabi. Kedah pun Nabi. Makanya kita nih bagusnya punya kita nih bisi kuitan keluarga kayak meninggal dunia. Makanya sebelum kita sholati punya kawa sambutan dulu kita ya kala. Sambutan kata pengantar ulun atas nama ahli ahli waris, atas nama keluarga misalnya, minta ampun, minta ridha kalau seandainya misalnya abah atau mama kuitan kami ini selama hidupnya pernah melakukan kesalahan, karena beliau juga adalah manusia yang tentunya sering melakukan dosa dan kesalahan. Kalau seandainya mereka ada sidin salah lawan pian seberatan, ulun minta ampun, minta ridha atas nama sidin. Dan seandainya ada terkait masalah utang piutang, seandainya sidin ada hutang lawan buan pian, tolong segera berurusan dengan kami yang bertanggung jawab, kami yang akan menyelesaikannya, kami yang akan membereskannya. Nangka itu menanggung akan hutang sidin. Dengan apa kita menanggung akan hutang? Dengan harta warisan sidin tadi. Amunya seandainya kada dapang harta warisan sidin, hutang sidin banyak bisi, harta pewarisan kada ada lagi, tak tinggal disita bank seberataan. Memang anak kada wajib pak membayari dengan harta anak seorang, cuma sebagai bentuk bakti seorang anak, meskipun kada wajib inya membayari dengan hartanya seorang, tetapi hendaknya anak tersebut tetap membayari hutang abahnya. Sekalipun inya kada wajib, tapi hendaknya bentuk bakti kita sebagai anak bayari hutang kuitan. Tapi punya ada harta sidin, wajib dengan harta sidin tadi kita bayari. Jangan harta sidin abut dibagi aja. Bayari dulu hutang-hutang sidin. Jadi punya kena ada orang datang ke rumah, mat semalam tuh abih hikam tuh hutang lawan aku 10 juta, nih buktinya nah kuitansinya. Kita sesuaikan lawan pandir pulang. Harap menghubungi kami, sekali dihubungi orang, aku jagin banyak misi hutang jarinya ya kalah. BPKB jatah gadai, surat rumah nih jatah sanda, taulah jar. Ujuk-ujuk aku memikirkan hutang arwah abahku, hutangku aja batuyok kejar. Ini kurang ajar ngarannya, sumbalitakan aja nah kayak ini lah. Orang harusnya amunnya kita belum ada jua duitnya, minta maaf untuk sementara ulun belum kawa bayar, cuma ulun insyaallah usahakan, kami usahakan kena kami bayari, cuma kada kawa cepat, insyaallah akan kami bertanggung jawab atas hutang-hutang abah kami. Nah kayak itu bagus juga. Nah jadi bagusnya punya kita tuh bisi kuitan keluarga nang meninggal dunia, kita sambutan dahulu ya, kalau minta ampun, minta maaf, dan seandainya ada hutang ya, kalau mudah-mudahan seandainya ada hutang bisa menghubungi kami, supaya supaya kita nih kawa membantu kuitan kita nang meninggal dunia, jangan sampai terbawa hutang. Apalagi nang kita nih lah minta maaf, terkadang waktu sekolah tuh macam-macam kelakuan bahari, makan di warung wadai 5 bapadah 3 itu 2 menyuntan tuh pian ya, kalau nukar pentol 10 biji menyucok bapadah 5 aja, 5 biji itu menyuntan. Kayak ini kemana kita minta ridho ya, kalau paman pintolnya beli ke Jawa sudah, nang tukang warungnya sudah mati, kemana kita minta ridho lagi, kemana kita minta halal lagi. Kada mungkin pian mendatangi ke Jawa sana, mendatangi paman pintolnya ke Jawa bayar 5.000 aja misalnya, mencari keluarganya kada ada lagi ya, kalau kemana kita bayar. Paksa pakai jalannya diantaranya bersedekah kita ke masjid, ke langgar, masukkan ke celengan. Ya Allah, ini ulun bayar pentol semalam nah lagi nah ya, kalau nah niatakan kayak itu pahalanya segan sidin nang meninggal dunia. Ya Allah, ini ulun bayar bakwan semalam 5 pada 3 nah 2 nih bayari ya, kalau paksa nang kayak itu. Atau kita hutang nang kayak itu juga, kada ada lagi orangnya, keluarganya habisan sudah, kada ada lagi bisi hutang kita, misalnya lawan sidin 1 juta sumbangkan ke masjid. Ya Allah, ini nah hutang ulun hendak bayar, temu orang kada ada lagi, kan bisa berpandir kayak itu Tuhan paham aja sudah ya, kalau ibaratnya nang kayak itu nah bayarakan, masukkan ke masjid, sedekahkan ke pondok pesantren, niatakan pahalanya sagan sidin, insyaallah cukup sudah nang kayak itu, karena kita sudah bercari kada ada lagi. Nah jadi apabila urusan kita lawan Allah nih gampang, tapi kalau urusan lawan makhluk ini sulit lah.
Makanya kita nih seyogyanya berusaha mungkin jangan menzalimi orang. Karena Pak belum tentu kita nih tahu bahwasanya kita tuh menyakiti hati orang. Karena bahwasanya kita tuh zalim melawan orang. Terkadang kita kada tahu, kita kada sadar. Bahkan terkadang kita sadar, kita gengsi meminta maaf, kita kada hendak meminta ampun. Apalagi kita menganggap diri kita lebih tua, apalagi kita menganggap diri kita lebih baik, lebih mulia, lebih saleh dan sebagainya. Kada hakun meminta ampun lawan orang yang kita anggap lebih hina daripada kita. Gengsi dong. Terkadang ada perasaan itu Pak, merasa diri lebih baik daripada orang, sehingga gengsi untuk meminta maaf lawan orang tersebut. Nah, jadi ujar Nabi, man intaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla an yakhtuwa. Siapa yang berangkat, yang tulak untuk menuntut ilmu, maka Allah akan ampuni dosa-dosanya sebelum dia melangkahkan kakinya. Tapi lawan urusan lawan Allah, urusan manusia kada kawan. Sama kita berdua laki bini itu ya, kalau kita nih pakai dua laki bini ini rancak berdosa. Jujur aja kalau bola laki rancak bersalah lawan bini, bakar ramput, bapadah mengunjun. Sekalinya warung-warung jeblen ya kalau tahu sidin. Tapi lain laki pian kalau nak itulah kalinya kasih warung jeblay singgah ya kalau tahan benar saben hari mengunjun, terus kuliahnya kada ya kalau mengunjun hari-hari mengunjun hari-hari bakar ramput lawan bini terkadang. Bapadah ada nang tulak dinas jar ke Manabahnya ke Surabaya berapa hari 3 minggu jar ya kalau 3 minggu bapadah dinas sekalinya di sana bebini anom ya kalau ngadan lakian ni buat nyaman nak bebini kada usah bijin-ijinan gin kada apa-apa ya kalau minyak sudah ketahuan kada bijin kada minta izin tuh ngalih, minyak sudah ketahuan minta maaf aja lagi ya kalau minta izin berat Pak, bisa kada mau bini minta maaf barangnya sudah ketahuan ya kalau kenapa kapian kawin maka kada bepada-pada lawan ulun, kenapa pian kawin kada beizin dulu lawan ulun. Anu dingai nikah sunnah Nabi, nikah tuh ibadah, kita beribadah tuh dingai kada baik bepada-pada kena ria taulah jangan mau bisa benar pulang nang laki inilah. Makanya aku nikah tuh jar kada pun bepada-pada aku takutan ria dingai pintar juga bebin lakian ni lah. Jadi makanya kita hendak nikah baik kada usah bepada-pada. Nah bahaya ya kalau sangit ibu-ibu ulun melajari nang sasat ngene ya kalau melajari nang kada baik ya kalau. Jadi nikah tuh dengan ibadah. Aku kada hendak beribadah tuh bepada-pada lawan orang kena ria jadi nang laki ya kalau. Bini bujur dua kali aja nikah pulang ke aina ya kalau. Jadi kita minta izin tuh berat Pak, punya ketahuan minta maaf lagi ya kalau kayak itu aja. Nah, jadi terkadang kita nih lawan bini berdusta, minta maaf kita lawan bini. Laki bini terkadang berdosa lawan laki, minta maaf lawan laki. Duit laki terkadang hilangnya bini nang kada baik tuh salah satunya bini nang pintar mencari duit laki tun. Salah satu bini nang kada baik tuh pinian pintar nang mencari duit, bukan namanya berusaha tuh kada. Ini mencari duit laki pintar. Laki mandak duit di bawah sepatu dapatnya juga. Di bawah tilam dapatnya juga. Di bawah sandal kulihannya juga ya kalau di mana-mana mandak duit dapatnya aja bebinian nih ya kalau. Ini bini nang pintar mencari duit nih ya kalau. Maka imbah hilang duit lagi mana mamanya aja duitku di sini aja 100.000. Nah, kada tahu aku aja mamanya. Tuyul sakuna menyuntan tuh jar sekalinya tuyulnya rambut panjang ya kalau kita terkadang menyuntan duit laki, jangan kada boleh nyuntan duit laki, kasihan laki lah. Kecuali laki itu boy pemalar engken berajut misalnya memberi duit lawan pian misalnya sehari 10.000 aja, hendak makan ayam bepanggang, hendak makan iwak haruan bepanggang, beri duit 10.000 aja. Ada nang banget lah benar 50.000 seminggu. Nah jan mamanya biimit je belanja aja 50.000 zaman ya ini seminggu karamput benar jadi sehari aja udah cukup lah. Jadi janang bini juga pintar 50.000 nih kayak jangankan seminggu aja setahun gin kawa ulun maimit aja kayak pading bagusnya aja ulun tukarakan almanak jar ya kalau. Jadi pian bentas almanak situ mulai Januari sampai Desember ya kalau bentas si almanak aja. Itu menyalaki pemalar lah, menyalaki pemalar kada apa-apa pian cuntan duitnya. Pemalarnya ada lelakian tuh tapi lain buan pian lah, lain buan kita lain. Lelakian tuh amunnya sudah lawan orang tuh royal benar, lawan kakawalan tuh mentraktir di warung, royal benar, imbah lawan bini pemalar benar. Ini ada lelakian yang kayak itu tuh.
Tapi itu di planet bang, nah itu bukan planet Merkurius nah itu. Lah jadi ibaratnya tuh nah amunnya laki itu pemalar boleh pian cuntan untuk kemaslahatan hidup pian di rumah tangga, untuk apa, untuk kepentingan pian di rumah tangga, tapi jangan menyuntan segenukar kota internet, jangan. Artinya amunnya laki itu pemalar ya kalau nah maka ngalih punya laki pemalar nih pian sudah pemalar hendak bebini 3 pulang bebini kada bakal lalu nang seikong aja bilang pemalar benar hendak bebini 3 lain namanya orang pemurah ya kalau ayo bebini banyak situ. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah, jadi amunnya kita nih berdua laki bini nih terkadang tegawi dosa, terkadang kita nih salah lawan bini, terkadang salah lawan laki kita nih, makanya banyak-banyak minta maaf ding. Kenapa kak? Aku minta maaf ding lah, kenapa garang kak? Tapi ikam aku lah maapakan, inggih ka insyaallah lu maapakan, kenapa garang kak? Munya kawa pae kesalahan tuh kita utarakan lah apa salahnya, itu nang abdalnya lah. Misalnya Pak Haji ulun minta maaf lawan pian, kenapa? Ulun Pak Haji nang mengempisi ban sepeda motor pian semalam misalnya ya kala pas bulik masjid tuh nah ulun nang ngempisi, kenapa ikan mengempisi sepeda motor kok? Pian jadi imam panjang bener surahnya misalnya, sakit parut ulun mahadengi nata kami ulun, maka sujud nang terakhir lawas bener hapulang ya kalau tak ingus ulun sampat ya kala. Nah, jadi imam tuh kita berpikir-pikir juga, apalagi sujud nang terakhir tuh terkadang ada nang lawas benar. Ulun pernah menemui itu Pak di salah satu masjid di Samarinda nih pian. Ulun sembahyang dihiga orang jadi makmum, pas imamnya tuh sujud lawas benar, pas nang dihiga ulun nih bangkit daripada sujud, melihat kekawalan masih sujud, bebulik pulangnya sujud. Ini bujuran real lah, fakta yang berbicara. Ulun kadang ada kisah. Sekali melihat di sebelah kanan ulun rasanya orang nih, sekali melihat kekawalan sujud masih sujud pulangnya bebulik 3 kali sujudnya. Ini batal sembahyangnya, kenapa? Karena menambahi rukun. Batal sembahyangnya. Sama gara-gara siapa? Batal gara-gara imam nang kada tahu diri tadi. Ini harusnya melihat apa, harusnya jangan terlalu panjang ruk sujudnya kalau kita jadi imam, sama surahnya jangan juga terlalu panjangnya jadi imam. Kasihan orang, iya kalau suara bagus ya, kalau ini membaca ayat nang kayak orang berkumur-kumur waqiah pelan kayak orang kumur-kumur, kayak orang sakit gigi panjang bener habulang. Sian orang nah sambil sembahyang tuh nah menjinguki apa-apakah di atas dijingukinya, cacak dilihat sidin juga nah aja sidin di atas. Sian orang sembahyang jadi makmum, seberataan pengumuman di masjid itu dibaca sidin, jadwal khutbah Jumat yang akan datang dibaca sidin juga, habis seberataan tulisan di masjid dibaca sidin, kepanjangan surahnya imam. Sujud tuh jangan belalawas juga, apalagi kita jadi imam. Amunya kita kada jadi imam silakan sujud situ, berdoa bagus, ketika sujud tuh abdal kita berdoa. Amunya kada bisa bahasa Arab, bahasa Banjar, bahasa Bugis, bahasa Kutai, bahasa Jawa silakan, tapi dalam hati jangan pian sujud tuh bapandir ya Allah ya Gusti koyo ngopo ngeki ya Allah, aku arep rapi ya Allah, rak duit-duit ya Allah. Nah misalnya kayak itu batal kalau bahasa Jawa. Bahasa Banjar misalnya berdoa waktu sujud batal, dalam hati kada apa-apa. Amunya kita bahasa daerah kita kada apa-apa, tapi punya bahasa Banjar, bahasa Kutai, bahasa Bugis, Jawa tak keluar batal sembahyang kita. Nah jadi amunnya kita tulah sujud jadi imam badalawas, kasihan orang pay ada nang batal nang kayak gini tadi nah sekalinya bebulik pulang ini sujud nah batal nih sembahyangnya gara-gara imam tadi nang kada tahu diri lah. Maka jadi imam tuh berpikir-pikir juga, jangan terlalu panjang surahnya. Ini menjadi imam panjang surah, imbas salat sembahyang sorangan inna ataina qul huwallahu ahadnya ya kalau terbalik. Harusnya punya seorang jadi imam tak handap-handap aja, amunnya kena sembahyang seorangan ayo asitu hendak 2 juz sekali berdiri ya kalau. Makanya ulun jujur, ulun kalau sembahyang jadi imam ulun kada pernah panjang-panjang surah, handap-handap aja. Kenapa? Nang panjang kada hafal sebujurnya ya kalau. Jadi handap aja ulun baca, hendak nang panjang cuma kada hafal kada kawai. Jadi anu dingai aku minta maaf dengan lawan ikam, kenapa garang kak? Tapi ikam aku lah memaafkan aku. Kada apa-apa kai, ulun ridha aja, ikhlas saja. Jangan ada dusta di antara kita kai jenang bini ya kalau. Anu dingai, sebujurnya dingai. Kada nyaman aku jenang laki nih.
Kalau pinaikam sangit lawan aku deh kada kae. Ulun kada sangit pang lawan pian. Asal pian jujur terus terang lawan ulun terima segala kesalahan pian. Ini nang bini nang luar biasa pian. Napa garang ka? Sebujurnya dingai. Bah ngalih aku janang laki ya kala. Berat aku nih janang laki bepadah ya kala. Kenapa garang ka janang laki nang bini? Anu dingai. Semalam aku ke Surabaya 3 minggu tuh nah. Kenapa garang? Ngalih benar aku jalaki. Oh nangka ini aja taruh 6:30 dari ya kalau. Napa garang janang bini anu dingai. Tapi aku bujo-bujo minta maaf lawan ikam. Aku semalam tuh dingai ke Surabaya 3 minggu tuh aku kada tahan. Kenapa kada tahan kak? Aku tatamu janda di sana. Maka janda ini semakin menggoda pulang. Maka janda semakin di depan pulang ya kalah. Maka jarulun jo semalam kalau janda sudah mengisi ruang hati maka perawan pun tiada berarti. Jangan mengaku ganteng kalau belum pernah menikahi janda pirang ya kalau. Jangan mengaku tampan kalau belum pernah nikah sama janda pirang ya kalau. Jadi janang laki aku dingin semalam selingkuh waktu di Surabaya semalam. Astagfirullahaladzim kak jenang bini. Kenapa pian nangka itu kak? Tuha umur sudah 50 nangka itu kelakuan pian kak. Tapi dingai aku sadar aku tobat aku minta ampun lawan ikam. Minta ridho aku berdosa lawan ikam. Kenapa orang selingkuh nih jauh lebih besar dosanya daripada orang nang belum kawin belum nikah melakukan nang kada baik itu. Lebih besar orang nang sudah punya istri, orang nang sudah punya keluarga, tapi inya tetap melakukan dosa zina dan sebagainya. Itu jauh lebih besar dosanya. Sama-sama ganal bang lah, sama-sama kada bagus, tapi nang lebih membahayakan lagi, nih nang sudah selingkuh berisi keluarga. Aku minta maaf dengan kada bapak KM-nya sudah nangka itu terlanjur sudah. Ulun tetap sayang lawan pian, ulun tetap terima pian apa adanya. Mudah-mudahan pian kayak bujur-bujur taubat jangan lagi pian mau ulangi inggih kedingai insyaallah ulun kada lagi mau ulangi. Ini lakian nang hebat lah, ini lakian nang bagus, gentleman, berani meminta maaf, mengutarakan kesalahannya lawan bini. Ini laki nang bagus. Makanya pian boy ada laki nang kawa minta maaf nang itu pian harus bangga pian harus senang. Nyenang bahaya itu nang diam-diam itu ya kalau kadada minta maaf rasa bagi baik aja laki ini sekali ini tuang selingkuh misalnya, nah itu nang bahaya. Jadi jenang bini kada apa-apa kayak ulun maapakan pian ulun reda aja sudah. Mudahan pian bisa lebih baik lagi. Tapi kayak ulun minta maaf jolon pian jenang bini kenapa ding? Tapi pian maapakan ulun lah jua jenang bini ya kalau. Nih mulai kada nyaman deh hati laki ini ya kalau. Kenapa garang ding? Tapi pian maapakan lah dulu mak. Aku nang selingkuh aja kan maapakan, masa aku ada maapakan ikam jenang laki juga. Napa garang ding? Sebujurnya kayak selawas pian di Surabaya semalam 3 minggu. Ulun di rumah kada sanggup juga kayak. Ulun di rumah selingkuh juga kayak. Janba nih jenang laki podo wae ya kalau sami mawon nang tulak selingkuh, nang di rumah selingkuh juga. Cucuk kayak maapakan sekalinya sama balang nang kayak itu. Nah jadi bagusnya punya minta maaf tuh kita sampaikan apa kesalahan kita itu nang lebih abdalnya. Tapi dilihat juga amunya kira-kira pacangan amuk nih ya kalau pacangan tahambur pakakas di rumah nih bakaina dulu bepadah ya kalau amunnya kita nih bepadah minta maaf lawan Pak Haji. Ulun minta maaf Pak Haji lah ulun nang membuang sandal pian semalam di masjid, ulun nang mengimpisi sepeda motor pian, ulun minta maaf Pak Haji lah. Dilihati punya bubuan kandangan bahaya nih ya kalau buan rantau nih bisa menghantam nih Pak Hajinya nih ya kalau. Tapi amunnya sidin orang apa nyabar ya kalau punya buan rantau pian biasa jaga orangnya ya kalau biar tuha tak kadang wani orangnya kandangan tuh wani tak kadang orangnya sidin orang kandangan pacang dihantam sidin aku misalnya ya kalau kaina ada hulu jar sidin ya kalau. Makanya amunnya kira-kira kada pacangan mudarat baik kita minta maaf bepadah apa nang kesalahan kita. Nah jadi itu urusan kita lawan manusia lebih berat, tapi kalau urusan lawan Allah itu lebih gampang. Jadi insyaallah kita hadir di dalam majelis ilmu ini, kita duduk di dalam majelis ilmu ini, Allah akan ampuni dosa-dosa kita. Mudah-mudahan dosa-dosa nang halus kita diampuni, dihapus oleh Allah. Dosa-dosa kita nang ganal nih mudah-mudahan dihalusi Allah dan akhirnya dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan seberataan kita senantiasa mendapat hidayah petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah matikan kita seberatan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li ustazina wa li muallimina wa liman 'allamnahum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina ya Allah futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin wahdina ila siratal mustaqim siratal anbiya wal mursalin la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta ampun, minta maaf kalau ada kesalahan dalam penyampaian ulun tadi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.